안녕하세요, Anami. 안녕하세요, sir. So, how are you today? I received the news, your mother kay nasa hospital ato last, no? Karon? Balik dulu sila kay ultrasound. Ubalik sila sa Hospital. kay magpa-ultrasound siya. What happened to your mother di ay? Sakit ang tiyan. Sakit ang tiyan? Sige na siya sakit ang tiyan? Oo, naman sila namay kitagan doktor na tambal. Ginasitahan siya. Okay, so ayop maayo ni mama, no? So karon today is Monday. Then please receive your 1,000 pesos from Noon Turongnim. Nang turungin kamsamida. Kamsahamnida. Bye-bye. Study hard, Anami. Okay? Sige. Okay, so good afternoon, parents. So Teacher Joanna and good afternoon na. So magkuhan sa ta sa mga students nga naa diri. So si Chelsea, Nara. si Angeli, si Nicole, si Miho, Alexia, Ana Marie, Zikel, si Faith, Shan. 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 Okay, so na ang uban parents kay wala man no kay Since na-work. na-work. So karon kay Nasi ka? Ali. Okay, so the mother of Troy and Frank. Okay, so i-take over naman ako ni Sharon na. Siya ang mo first discuss sa agenda nga Joan. So, first agenda. Student safety and protection. So, student are the top priority. Second, student no direct communication with the sponsor. Third, students dress Appropriately. take, may cooperate or coordinate with the parents. So, students safety and protection. So, bawal mo direct communication sa sponsor, no? Bawal na sa ang student mo direct communication sa sponsor ba? Okay, kung makabaw mi. Tang. Yeah. Yung direct sila o kuan sa sponsor, nag-communicate sila sa sponsor, dili na siya pwede. Automatic na siya tangtang. Dili, bawal yun na siya. Dili na siya pwede, bawal yun na siya. Nya, kami ang makuha na niya. Mga tangtang na student anak, kung direct siya communicate sa sponsor bitaw. No, kuan ba siya dito, kung sabay ang pangutana dito, dili na pwede. Bawal na siya. So next. Kay students dress appropriately katong dress. Oh, so proper attire na nino. So the way na mo kuan ang student kanang klase diri ba? Kay kanang dapat proper attire na mga bata. Bawal na ang simplies kay mga pakigura bitaw. Bawal na siya kay dili na siya pwede kay example sila ra bay padong diri niya. Wala bay parents ang mo guide nila diri ba mapadong sila ra bay. So bawal pud na dapat kung magklase ang students diri dapat proper attire na jud. Bawal pud sleeveless dapat nana. Not just bitaw diri sa study room. Short magani pwede ra daga diri. Nya kuan pod. The way pod nga. Di ba? My new member. Okay, annyeonghaseyo, Rabbit Girls. Annyeonghaseyo. So, we are now here to our another session of practice. Okay, so let's welcome our new member, Anna. So, we have a new member, Ate Anna. So, I already asked you earlier if you wanted to join the Rabbit Girls. Ganahan mo ka? Okay, so anong ganahan man ka? Nindot. Since Ate Anna, you are now a new member of the Rabbit team or Rabbit Girls. So, SJ Nim has a delivery for the 4 of you. So, kamong upat na mo'y ma-receive karon. Panyo. Unsa ka ni? Panyo. Wala mi ka panyo. Panyo. Ikaw. What's your guess, ate?
Ganang kuan lang. Nang feeling mo sa panyo, ikaw. Turban. Hairband? Hairband? Turban. Hairband? Hairband daw lahat eh. Ikaw? Kubaw. Okay, so, it's a secret. So, I wanted you to open it. Kamong upat ha? Isa, sige, dali. Ay, ito isa, wait sa. Okay, 1, 2, 3, open! Okay, so, that is her band. Okay, you try wearing the... No, that is a puppy. Yeah. So, you go. So, bark, Dobby, bark. Okay, so that is from SJ Nim. SJ Nim 감사합니다. So, you have a new hairband. It's because you have a new member, ha? So, si Ate. 마라뚱고 노래 구다로 가면 아기가 혼자 남아 예볼 보다가 바다가 불러줄로 가장 노래 갈비고 쏘로로로 야미로 옵니다 아기 혼자 몰고래 야보했지만 갈매기 보름소래 마음의 소리로 다못한 걸 가고네 머리에 이고 엄마 눈물개대로 달려옵니다 손지박이 감사합니다 Sablot, ingatong ha. Ingan na jud yung kamot. Oh, kamu ha, upat do ano ko. Okay, anyong ay sige. So, we are now done practicing. So, you will now have your Okay, so thank you for your hard work today, Rabbit Girls. So, here is your 200 pesos. And please take a video and wala jo ibilin bisan og Piso. Okay? So you have to buy everything and take a good video. So your videos must be a span of 3 to 5 minutes. Much better kung 5 minutes, ha? Yes. Okay, so that is from SJ Ning SJ Ning 감사합니다 Bye-bye. 바이바이 감사합니다 Sige na. Video ha.